nkoresheje bene iyo mvugo kugira ngo agende kubwira abasigaye bose bati Pacifique ntimusubire kumwumviriza n'uyu yaracipfugije kenshi uwo mutego ndanka kuwugwamo n'uyu munsi sinipfuza kuwugwamo ngomba kuvuga ikintu kimwe mpeza kuri ico kintu umututsi bishikira akiyumvira ko uwundi mututsi nkawe adatinya jenoside azoje kwivuza umunsi umwe muri 2015 mu kwezi mega hari nko mu kwa kabiri twahuriye mu kiganiro ca RPA ikiganiro caba kuwa gatandatu sinibako bakita abaduserukira umengo duhurirayo na Edouard Nduwimana muzi uko yari ameze umushikiranganje w'intwaro hagati mu gihugu muri ico gihe hariho umushingamateka w'Ibubanza si je me trompe yitwa izina ntirije reka ndarireka ariko ntihaza kubura abavyibuka umushingamateka w'Ibubanza yavugwa ko yari kwagirisha amanama akacagirisha amanama yigisha kwanka abatutsi ari umusende DFDD muri ico kiganiro bariko baratubaza niho Edouard Nduwimana ariko agerageza gukingira uwo muntu namubaza ikibazo kimwe nambwiye nti Edouard Nduwimana ivyo uriko uravuga uri umunyapolitike ari muri leta ya CNDD-FDD mugabe ivy'umutima wawe ukubwira si ivyo uriko uravuga ntindazi neza ko umutima iwawe wumvise umuntu agenda icese akigisha kwanka abatutsi no kubica kujugumira nawe we uko bintera ubwoba niko nawe bigutera ubwoba ni kandi kuri kino kibazo umuntu wa mbere aze kukwishura kurusha n'ibyo ndiko ndakubwira niwe washika muhira ugahura n'umugawe niwe washikira abashiki bawe kumbura niwe washikira n'umwana wawe arashobora kukubaza ati bigenda gute ngo ugende kuvugira umuntu yavuze icese ko ashaka kwica abatutsi Edouard Nduwimana namuravye mu maso uwo munsi nta kintu yaronse anyishura mugabo mu maso yiwe nabonye hatembera na musozi mu maso yiwe uwo muha ijambo yobihakana ndabizi ntaza kuvyemera ko vyabaye uwo munsi narabonye ikintu kimubayeko bisigura iki ntidukwiye kwimena umutwe ngo turiko turondera ngo hariho umututsi adafise ubwoba kuri jenoside ntiyoba akiri umututsi nta mututsi ashobora kubaho adatinya ko abatutsi batemwa nta mututsi n'umwe atabitinya ivyo ntibishoboka ntiyoba akiri umuntu nta n'umwe atiyumvira ko ejo ashobora gusanga batemye abana biwe batemye abavyeyi nta n'umwe mu karere turimwo nta mututsi n'umwe atagitinya rero aho kuja ngaho twimena umutwe kuri ico reka dusangire urugamba ruhambaye ruteza kuduhuza twese nk'abarundi wo gukiza igihugu sinipfuza ko urugamba twokora ruba urugamba rutumbera cyane kugwana na naka no kugwana na naka kubganje intsinzi ya 2015 no kubona abahutu n'abatutsi basangira urugamba kubganje niyo ntsinzi kandi ibihe byose Burundi bwashoboye guhagarara rugabo izina ry'u Burundi rigahimbazwa mu makungu ni igihe cyose habonetse umurideri ashobora guhuza abahutu n'abatutsi mu rugamba rumwe Rwagasore nicyo yakoze Uburundi bugira iteka kubera ko abahutu n'abatutsi bagiye hamwe igihugu bagiha independence dusohoka turabagabo n'abariko baramugwanya baravuga bati twahuye n'ukuri n'umuntu adasanzwe atari uko abiyumvira ko yari kugwana ingwano y'ubwoko batariho muri prona yiwe les tendances zose zariho les tendances hutuzan et les tendances tutizan muri prona ya Gasore zariyo ariko we yagumye ari denominateur commun wa bose abuhuza bose kugira ngo Uburundi buhagarare nk'igihugu citeka ivyo dukora byose nimba dushaka igihugu gikira duteza kuronka un autre leader à la hauteur de Rwagasore ashobora gushira hamwe abahutu n'abatutsi ashobora kumva amarira y'abatutsi ubwoba bw'abatutsi amagorwa y'abatutsi yose akayambara akongera akaba ashobora kumva amarira y'abahutu ubwoba bw'abahutu amagorwa y'abahutu nayo akayambara maze kuvyambara vyose akavuga ati turakeneye Uburundi butunganiriza umuhutu n'umututsi co kimwe
tutaronse uyo nta kazoza k'igihugu dufise. Turashobora kuronka ejo ubugwana akaduha leta y'abatutsi canke mu nyuma nawe agatwara imyaka 10, 20, 30, hakaza uwundi akaduha leta y'abahutu. Bikama muri ivyo nta Burundi buzokira tudashoboye kuronka abarideri barasambira igihugu. Nta na rimwe Burundi buzogira iteka kidashoboye kuba igihugu gisangirwa na bose. Rero umuntu ashobora kumbwira ati vuga uku, nkuko nawe nokubwira ngo vuga uku, ntabwo ntamikwa ijambo. Igiwanje ariko urugamba rwa Jenoside nzokwama ndarushigikiye imyaka yose, n'uwundi ndibaza ko arushigikiye. Ariko kandi urugamba rwo gufatanya igihugu nago ndaruhagazeko rwose. Nuwo niwe jewe ukayipfuza ngo vuga gutya, ntibishoboka. Nshobora kuntamika ngo vuga uku, ariko ivyo nemera nzokwama ndabitomora gutyo, gushika mpfe nzoba mvuga gutyo. Hanyuma hari uwundi yambagije, uyu yarabagije bwa mbere bwo nce kuri Claude Niyonkuru yavuze ijambo rikomeye cyane. Aragira ati manifestation buriya ntiyaheze, n'ubu tuyirimwo. Yamvugiye ijambo mpora bishika nkabwira abantu, ntiburiya nta musi n'umwe bahamagaye manifestation bigeze basohora ijambo rivuga ngo uyu musi manifestation yahagaze. Muze murabe nta musi n'umwe, nta n'umwe arigera avuga ngo uyu musi manifestation yahagaze. Buriya turacyayirimo, turetse kuba mu mabarabara y'Ibujumbura ngo batubone physiquement turi mwibarabara, kandi ariko mu mitima turacari mwibarabara n'uyu musi, dusaba bwa mbere bw'ubutungane ku bacu bishwe ico gihe, hanyuma kandi tugasaba ko turonka intwaro ikingira abarundi bose, intwaro itunganiriza abarundi, iha iteka n'itekane zina Murundi. Ntabwo turava aho hantu. Uwo dusubiza Ibujumbura kandi akaba atagira turasa, atagira kerera abantu, yosanga bari mwibarabara basumba kure abari bariyo kiriya gihe. Rero nakunze Claude kuri iryo jambo yakoresheje, hanyuma ashimika ku kindi kintu ati umwe wese ahashobora kugeza arabe uwo ashobora gufasha cyangwa gushigikira mu gihe azoba bishoboye. Igihe umwe yatanga intahe w'imukike ariko aravuga, yavuze umuntu yitwa Ruzoyi. Aha turiko turavuga amagorwa abantu bagizeho mu mpande zose, niwe yavuze witwa Ruzoyi. Aravuga ati Ruzoyi yari umuhutu, araterwa ubwoba bikomeye, ariko aguma ahagaze rugabo gushika hatinda hagandagurwa. Kurikiye umuryango, inzu yasize yaraguye igwaye, umupfakazi yasigaye inzu ibagwako. Mu kibano barabura arakome mwigiza abagumutsi, nimurabe inkurikizi zavyo. Abatutsi nibo bagize bati nta mwana wa Ruzoyi azobura haba, nta mwana wa Ruzoyi azobura icyo afungura, azobura harara, twese turi bazima kandi tuzi iteka rya Ruzoyi. Barahaguruka baramufasha, iyo nzu barayubaka. Ndazi umwe yitanze gose kugira ngo niyo nzu isubire yubakwe. Rero aho abantu bata umwanya munini batukana, bagwanira, bapfa ubusa, ese boshira inguvu nko kuri ico. Umwe wese akavuga ati jewe aho ndi, nimba hariho abana 3 bari imahama badashobora kuriha ishure, nimba hariho abana 3 bari na kivare buba vyanse ko bariha ishure, nimba gutyo umwe wese akaraba icyo ashoboye akavuga ati reka tubafashe, azoba akoze ikintu kinini. Burya muri rwa rugamba rwa resistance aho hazoba hakozwe ikintu gikomeye cyane. Kandi umwe wese abiravye ni bake nk'aba bari hanze za Buraya n'ahandi, ni bake usanga yoshobora kunanirwa kurihira umwana umwe 2 canke 3. Ni bake. Ubishoboye wese agira ati ico ndagisizemwo muri contribution yanje mu rugamba, akiyandikeko.
tuvuga bari hanze ntimuze bari mu Burundi mu Burundi tuvugana akakuririra hari aba bapfunzwe mu bagiye bapfungwa mu bihe bitandukanye hari abapfunzwe bari muri manifestation hari abapfunzwe ngo bagiye muri coup d'etat ya Niyombare hari abapfunzwe mu yindi myanya aba hose muri Dieudonné yabivuze abo muri iki gihe turiko turibuka nyene hari abafashwe muri ivyo bihe usanga umuntu ari mu gasho ugasanga umuryango uracyamuraba umuntu akakuririra ati jewe nta n'agahuzu ngifise umuntu akakuririra ati jewe umugore yagiye mu bitaro simfise ingenda bikora burya ibiduhamagara dukwiye gukora ko ni vyinshi muri uko gushigikirana kandi navyo vyose biri muri urwo rugamba rwa resistance umwe wese akwiye kuraba icyo ashoboye akagikora. Merci Claude kuri ico kintu. Hanyuma wanyuma yambagije twinshi ariko reka nce kumbure nko kuri kamwe ati mbega bari imbere y'abandi baragumanye ni kubera iki boba batakiri kumwe. Ndiko ndaza mbere ndibuka hariho n'uwundi wari yagize ati mbega we nyene wa gatatu yagize ati mbega aho bafata abagore ku nguvu hoba harimwo umuhutukazi bafashe ku nguvu. Turetse ko ico taco nzi nukuri ntaco nzi ndabangira beshe sinovuga ngo ndahanze ngo igitigiri ngo c'abantu bose bafashwe ku nguvu ngo ndazi ubwoko bwose bw'umuntu wese yafashwe ku nguvu ndabangira mbeshe kuko n'amoko y'abantu hari n'ibihagorana ugasanga hari uwuzwi ko ari umunaka ubwoko bwiwe ari ubundi ico kiragoye abafatana ku nguvu sinibaza ko bafise logique nini cyane ko bashyiramo ubwenge bwinshi ariko benshi mu bafashwe ku nguvu kijya gihe muri ayo makartier yaragwiriyemwe abatutsi birumvikana ko n'abafatwa ku nguvu benshi baza kuba ni murabe abo tugwana naba ariko vy'ukuri intwaro y'ikibi ntawe ibikunda ntikunda abahutu ntikunda abatutsi ni intwaro y'ikibi no mu kuyigwanya duteza kuyigwanya turi twese tukayinesha ariko ahandi hose tuzogira ingwano y'utugwi izotugora n'umuti tuzozana ntuzoburama uzoba umwanya muto ntuzoba umuti urama. Nico n'ukuri numva novuga bavuze byinshi bagenzi banje baraza kunyunganira ariko uko ndavyumva nuko cuko habayeho ihonyabwoko ku batutsi none umuntu yogihakana gute? Ninde yohakana ko mu 1993 abantu bishwe kubera abatutsi? Ninde cisi ndiga numva umututsi numwe avuga ngo ntabizi ko mu 1993 abatutsi bishwe nk'abatutsi nta numwe iyo barinde umuntu hakanico. Ariko inyishu mpora ntanga nziza kuri ico niyi erega turiko dupfa ibitakozwe turaja ngaho tugapfa ivyo ubutegetsi bwanse gukora tukabihindura ibidutandukanya aho kubwira ubwo butegetsi ko butegezwa kubikora. Amasezerano yarusha yaratomoye neza yuko hateza kubaho commission nationale vérité et réconciliation iza gutanga umuco ku vyaha vya kahise. Yaratomoye neza ko hateza kubaho commission d'enquête judiciaire internationale iza gutomora les crimes de génocide, crimes contre l'humanité na crimes de guerre zakozwe muri iyo myaka iheze. Hanyuma akora udarushira tomora ko hateza kubaho tribunal penal international pour Burundi iza gucimanza kuri ivyo vyaha vy'agahamurirabunwa vyakozwe. Ni kubera iki twebwe twoza gupfa kuba ibintu bitakozwe aho gusangira urugamba wo gusaba ko hajaho inzego nyazo ziza kubikora. Ejo bundi iyo abantu bariko baravuga ngo ubutegetsi bwo nyene bwaje kwivugira ko habayeho genocide y'abahutu 72 inyishu yamiza ivuga gute? Avuga bati hariho urwego rutegerezwa kuvyemeza. Nico kimwe tugeze no kuri genocide yakorewe abatutsi naho nyene hariho urwego rutegerezwa kuvyemeza. Reka dupuse izo mécanismes internationales ziza kubikora arizo CNDD-FDD idashaka ko zibaho. Uravye processus yose urugendo rwose rujanye no gushiraho izi mécanismes de justice transitionnelle ikintu ca mbere CNDD-FDD yamyigwana nuko havamwo l'aspect international, nuko havamwo abanyamahanga baja muri izo mécanismes kandi arivyo vyari vyaremeranijwe. Nuko ico kintu batacerekwa ntibakeneye ko ONU ivuga ijambo ngo aba ari ivuga
kuri ayo makrime yakozwe muri kahise ku Burundi. Reka rero natwe aho gupfa ivyo batakoze dusunike nyabuna ko le mekanisme z'ukuri zijaho hanyuma zikora akazi kumvikanywa. Ntaba ari jewe nkarifiya ngo mbega hariho genocide y'abahutu canke ntayiriho, ngo mbega hariho genocide y'abatutsi canke ntayiriho. Reka dupuse ko habaho le vrai mécanisme ziheza zikavuga ijambo ry'ukuri. None turatinya ko icabaye kiboneka kikemezwa n'inzego zibikwiye. Aho niho amaorganisation twe turi musanga ahagaze. Dusunika ko habaho le vrai mécanisme de justice transitionnelle ziheza zigatransha ivyo bibazo biba biriko biratujyanisha kandi vyari vyoroshe ko bitora umuti. Ngaho magaze kuri ivyo bibazo nabajijwe, murakoze. Murakoze, sinzi ko no kuhirira ko gatoya. Ego. Mu bintu bijanye n'akahise k'ibihugu, hariho ibintu bimwe biba bikaba utabishaka, udashobora no kubihagarika, hanyuma aho bisanze ukagerageza kuraba ingene vyohinduka. Si kubera hari kitakozwe ejo ko umuntu yocarera amaboko no munsi, kandi si kubera udashobora gutora inyishu ya vyose ko woca urekerana ngo urorere. Rero ikintu nagomba kuvuga nuko nko ku kibazo ca Dr Emmanuel Nkurunziza yavuga ivyabaye 2005, yari guhera kure akabona yuko mu makoro ya Rusaka hari abo batashize muri iyo migwi kumbure bashobora kujamwo kubera la géopolitique régionale mondiale yari ihari. Vyinshi tubisanga uko. Jewe 1993 nari nkuze niga mu mwaka wa 6 na muri commune ya Kinama Bujumbura. Vyinshi narabibonye, ivyaba mu gihugu narabibonye, nayo maraporo umuntu yaragiye kuyasoma cane cane ariko arakura. Ikintu nogomba kuvuga ni kimwe, amashirahamwe aharanira agateka ka muntu akenshi akora ibisa canke vyegeranye, ariko amajambo kumbure abantu baba bakoresha ashobora kuba atabamwe mugabahu afise intumbero imwe. Navuze nko muri 2015 nk'ishirahamwe ryacu Kavibe ko twuguruye ibiro mu bihugu bikikije Uburundi, kambere no mu Burundi, tugahamagara abantu kuza gutanga des témoignages, turegeranya amatémoignage arenga 1000 n'ayandi. Ayo matémoignage twaronka yaba ari abantu bari mu moko atandukanye, bakorewe ivyaha bitandukanye ariko babikorewe n'intwari. Nibisanzwe rero yuko twebwe ushobora gusanga turiko dusaba ubutungane kuri bose. Nibisanzwe yuko usanga turiko dusaba ubutungane bwigenga, dusaba igihugu kigira ku mategeko, kuko igihugu nicamara kugira ku mategeko ubutungane bukigenga atawubukoresha, inzego z'igihugu izo zaje kubica zitakigira kuri politike z'abatwara, ahubwo ari inzego professionnel, muzosanga ryaho nyabwoko ryagwanijwe. Nishuye ico kibazo tugitangura turiko turavuga ivyabaye muri ajya makartier. Muraja kubisanga nko mwitangazo twa amashirahamwe yadaharanira ivyicaro vya politike yasohoye ejo. Murabonamwo yuko bavuga ko ayo makartier yaragwiriyemwo abatutsi, ariko twanavuze kandi ko naho bagomba kugabura gucanishamwe abari mu myiyerekano bakica muri ayo makartier kugira ngo babwire abandi ati murabona mwe turi kumwe tugomba guhashaba, kandi koko nivyo bagomba. N'abandi basanzemwe atari abatutsi ntibabaretse. Rero ikintu nagomba kuvuga nuko tutoguma turondera kuvuga ati iki kintu naho tukivuga kumwe ntakivuga nka jewe twari dukwiye kukivuga kumwe,
ushobora gusanga kumbure ivyo muvuga bifise ahantu bihurira ahubwo vyuzuzanya. Nico kintu ntuzenye nagomba kuvuga ku kibazo ca Emmanuel. Hanyuma mu Burundi twebwe ingorane nyinshi dufise, hari ikintu c'uko twifuza yuko ibintu vyonyaruka, bikanyaruka n'inyishu ikanyaruka. Ivyo ntawe utavyifuza, nuko kenshi ivyifuzo bidaca bihinduka ukuri. Ikintu kijanye n'ivyaha biri nko muri raporo yo mu 1996, ujya mu bw'uwo nyene waravuze uti bizogorana gose ko bihanwa mu gihe hakiri intwaro zibifisemwo uruhara. Muzokubitize akajisho ku rubuga rwa YouTube rwa CNDD-FDD, basa n'aberekana yuko ubwicanyi bwabaye 1993 bwabaye imbarutso y'ishingwa ry'umuhari wabo, nk'uko bofata yuko bobo ari nka acte de bravoure burya bwicanyi bwabaye. Kwibaza rero yuko iyo ntwari kihari bishoboka yuko haboneka ukuri ku vyabaye mu 1993 bizogorana gose, kuko nk'uko ijya raporo ibivuga, iravuga yuko mu gihe hakiriho abantu bafisemwo uruhara bigoye yuko ukuri kuboneka.